Beli permen susu. Aku nggak dua. Yang kuncinya bukan. Kakak, aku lihat dulu. Kakak. Mama ini aja, kamu udah punya botol, udah punya botol. Di atas. Ini nggak ada. Bajunya, Ayo mau punya apa ya? Ini kamu lah. izin dulu. Abah ini udah punya. Izin dulu. Kamu bilang ke Abah kan Abah. Izin. Abah yang bawa. Masih ada aku beli. Bocor nggak? Kan mau pulang beli. Bayu beli. Minta